Emily Berry's dear boy. I made the mistake of reading a review of this book before I read the book. And in the review, he said the poems were darkly witty. Thought, ah, darkly witty, what's that mean? I thought it meant they might be like a kind of bad magician, and you could see what they were doing, see where the cards were coming from, but they're not. They're darker than darkly, and they're wittier than witty. And what it is, it's you can't see where the cards are coming from. Sometimes with poems you can go, oh yeah. I can see the scaffold in here. I can see where the cards are coming from. You can't with hers at all. She does this great poem, The Way You Do at the End of Plays. And it's kind of conversational. It starts off, anyway, we went for a drink and he ate and I didn't. And at first we struggled with inevitable silences. And when I spoke, my voice sounded embarrassing. And it goes on and it's only a, a short prose poem, but during it, all kinds of things happen to the people in the poem. And at the end, I couldn't stop thinking about them bouncing together and apart in this amazing, crazy, awkward way. And you think, yeah, this is more than darkly witty. It's actually shining some kind of, if there's an opposite of a torch that sort of illuminates darkness, that's what she shines on things. She's also great at titles. You always want a title that makes you want to read more. Questions I wanted to ask you in the swimming pool. What a fantastic title. The Tea Party Cats. Great titles. And I think titles at least half the battle and so I think Emily Berry's dear boy I wish I hadn't read the review first so whatever you do don't watch me talking about it before you read the book